Сывӑ пурнӑҫ йӗркине юратакан ҫемьесем канмалли кунра йӗлтӗрпе чупса ӑмӑртрӗҫ. Эстафета Шупашкарти хӗллехи спорт тӗсӗсен йӗлтӗр базин центрӗнче саккӑрмӗш хут иртрӗ. Спортпа туслӑ ҫемьесемпе пирӗн корреспондент Елена Дмитриева паллаштарать. Хӗллехи сивӗ ҫанталӑк та йӗлтӗр спортне юратакансене чӑрмантармарӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Чи кӗҫӗннисем те виҫӗ ҫулта кӑна. Илья Яблоков йӗлтӗр ҫинче ҫирӗп тӑраймасть пулин те старта ҫӗнтерес кӑмӑлпа тухнӑ. Тӑватҫӗр метр инҫӗшне парӑнтарма ӑна, паллах, амӑшӗ пулӑшрӗ. Яблоковсен ҫемйинче тӑватӑ ача. Пурте вӗсем йӗлтӗрпе ярӑнма пӗлеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫемье хӑйсен ушкӑнӗнче иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Кӑҫал Яблоковсем мала тухаймарӗҫ пулин те ҫемьепе пӗрле пулни чи пӗлтерӗшли терӗҫ. Уйрӑмах вара пӗчӗк ачасен амӑшӗсене йывӑр пулчӗ. Вӗсен дистанцие икӗ хут парӑнтарма тиврӗ. Республика Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн пӗтӗмпе кӑҫал утмӑла яхӑн ҫемье тупӑшрӗ. Вӗсенчен нумайӑшӗ ӑмӑртӑва кашни ҫулах хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, Йӗпреҫ районӗнчи Ефремовсем виҫҫӗмӗш ҫул мала тухаҫҫӗ. Иртнӗ ӑмӑртусенче вӗсем аслӑ ывӑлӗпе пӗрремӗш пулнӑ. Кӑҫал кӗҫӗн хӗрӗпе 2700 метр дистанцие парӑнтарнӑ. Ҫилли хирӗҫ хӑпарма кансӗр-ха ӗнтӗ янма. А так ничего, нормально пулать. Передача ҫынна кунта передача тунӑ чухне йывӑр ӗнтӗ. Ачи курмасть амӑшне. Кӑшкӑрнӑ пек ӑна курса ҫын пек этот. Питӗ кансӗрах кунта. Кансӗрах, передача тунӑ чухне кансӗр. Хамӑн ҫемьепе питӗ савӑнатӑп эпӗ. Питӗ мухтанатӑп. Хатӗрленме ӗнтӗ кашни кун ярӑнма, соревноваться тума ӗнтӗ хатӗрленетпӗр ҫемье. Соревнованисене хутшӑнатпӑр тӑш пӗрмай. Ҫемьепе пурте пӗрле пушӑ вӑхӑтра ӗҫсене пуҫтарса пӗтерсен хӑш-пӗр чухне ирхине те тухатпӑр ярӑнма. Туслӑ ҫемьесене хавхалантарма Михаил Игнатьев та ҫитрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ӑмӑртӑва хутшӑнмарӗ пулин те хаваспах йӗлтӗр сырса темиҫе ҫаврӑм турӗ. Ачасен тӑватҫӗр метр, хӗрарӑмсен сакӑрҫӗр метр, арҫынсен вара пӗр ҫухрӑм та пилӗкҫӗр метр дистанцие парӑнтармалла пулчӗ. Уйрӑмах хӗрӳ тупӑшу арҫынсем хушшинче иртрӗ. Пӗрремӗш пулма ӑмӑртӑва тӗплӗн хатӗрленни кӑна пулӑшрӗ. Ӑмӑрту питӗ кӑмӑллӑ пулса иртсе кайрӗ. Эпир паян чупнӑ вӑхӑтра эп хам виҫӗ-тӑватӑ ҫынна ертсе карӑм. Килте эпир физкультурӑпа заниматься тӑватпӑр, ОФП тетпӗр ӗнтӗ вырӑсла каласассӑн. Вообще физическая подготовка ача ман манежа чупма ҫӳрет спринт енӗпе. Хам та эп ҫамрӑк чухне малтан йӗлтӗрпе туслӑ пулнӑ, республикӑшӑн та чупнӑ тата Ытти ӑмӑртусенче те хутшӑнса пынӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене парнесем тата дипломсем парса хавхалантарчӗҫ. Чӗкеҫӗн спортсменсене Ҫӗнӗ Шупашкарти Вера Афанасьевӑпа Шупашкарти Илья Яблокова уйрӑммӑн палӑртрӗҫ. Вӗсене пылак кучченеҫпе ҫунашкасем парнелерӗҫ. Ҫитӗнекен ӑрӑва мӗн пӗчӗкрен спорта явӑҫтарни, сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма вӗрентни пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗҫ йӗркелӳҫӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.